Tere, mina olen Maria Palusalu aiast. Täna ma tahaks rääkida sulle sellest, et mida teha siis, kui sa tahaksid endale ise rajada oma unistuste aeda. Et kui sina oled selline inimene, kes tahab seda ise teha ja tahad sellist aeda teha või kujundada, mis saab näiteks presidendilt auhindu, kaunikodu auhindu, siis võid julgelt edasi kuulata. Teistele võibolla see ei ole nii huvitav. Ja võid teada anda, kui sa mind näed. Ja mida siis teha selleks? Et kui sa oled käinud Palusalu aias, ehk siis meie aias siin Põlvamaal Räpina küljel, siis sa tead, milline meie aed enam-vähem välja näeb. Oleneb, kui tihti sa siin käid või käinud oled. Ma panen igaks juhuks kaamera teisi pidi, siis sa näed seda aeda. Praegu on ilus oktoobri sügisene aed ja ikka veel ilus. Ja meie aed on ka tegelikult tehtud nii, et see on meil endal kujundatud. Ja mida me siis tegime, ka meie ka tegelikult ei olnud ju sündides targad selles mõttes, et see aed on 15 aastat vana, kui ma nüüd eksin 2014 alustasime rajamisega. Ja selle aja jooksul siis me oleme hästi palju katsetanud erinevaid asju. Mu ema siis Reet Palus on hästi palju käinud reisimas Inglismaal, Hollandis, erinevates aedades. Just need Inglismaa aiad on need, mis teda nagu hästi palju inspireerinud on ja millest ta on siis hästi palju snitti võtnud selles mõttes. Et miks meie aed siis selline välja näeb praegu. Ja neid alati, kui ta siis kuskil käib, siis ta võtab ka erinevaid taimi kaasa ja katsetab neid Eestis, et kuidas nad siis Eesti oludes hakkama saavad. Ja see on kõik võtnud aega, et see ei ole selles mõttes nagu üle tekkinud. Et kindlasti saab ka asju kiiremini teha, kui teada on ju, kust õiget infot leida, kust seda otsida, kuidas on ju tulemuseni kiiremini jõuda. Aga tol hetkel meil nagu teist kiiremat teed, ma ei tea, ei olnud nagu. Et see oli ikkagi selline arengu etapp, et aed on tegelikult kogu aeg selline koht, kus kõik on muutumises, taimed kasvavad suuremaks, mõned võibolla surevad üldse ära, ei kannata tingimusi, et seda peab kogu aeg siis arvestama. Täna ma tahtsin sulle tuua siis 4 punkti, et mida sa võiksid siis endale sellest videost kaasa võtta, et mida siis teha, kui sa tahad endale ise siis aeda kujundada, rajada ja just sellist aeda, mis võiks siis olla lausa presidendi ja nii kaunimata aedade nimekirjas. Et esiteks kindlasti tuleks lugeda erinevaid raamatuid, ajakirju, aiandusajakirju, eriala raamatuid, nii meie oma kohalik siis kirjutajate poolt, kui ka siis väliskirjutajate poolt, et praegu on raamatupoodides internetis saab tellida, et kõik on väga võimalik, et varasematel aeged, ütleme, et kui me 20 aastat tagasi mõtleme, siis selliseid võimalusi ei olnud lihtsalt. Et see on võimalus, mida tasub kasutada, et me ise ka tellime hästi palju väliskirjandust, et siis ise edasi areneda just sellel aia kujundamise teemal, uute trendide teemal, mis praegu maailmas on. Et see on hästi oluline. Teiseks võiks käia ka siis teistes aedades ja see aitab siis ideid koguda, uusi mõtteid, saada inspiratsiooni, et kuidas mingit taimi kokku panna, kuidas mingit nurgakest kujundada, mis aias olla võiks. Et samamoodi meil Eestis on hästi palju ilusaid aedu, Inglismaal on vaieldamatult ju väga, väga uhkeid aedu ja
meil on ju isegi selleks olemas reisifirmad, kes korraldavad just spetsiaalselt aiareise. Et kasutage seda võimalust, et kui sa tõesti tahad endale sellist aeda, mis hakkab silma kodumaal või isegi miks mitte välismaal, siis tasuks seda punkti meeles pidada. Siis tähtsal kohal on ka see, et sa ennast täiendaksid ka kursustel, koolitustel, mis siis pakutakse nii online kui offline. Mis see siis tähendab on see, et sa lähed kuhugi koolitusele kohale. See on see kõige tavalisem variant. Või siis see, et sa interneti vahendusel teed mingid kursusi, koolitusi. Eelmisel talvel ma just osalesin ühel Beethoven'i kujundamise, taimedega kujundamise kursusel, mis oli väga huvitav ja need on täiesti võimalikud. Tänapäeval on tõesti väga palju võimalik just nendelt maailma tippudelt õppida väga lihtsal meetodil. Ja muidugi kõige tähtsam, et ainult õppimisest ei piisa. Et kui sa oled õppinud mingid uusi asju, siis kindlasti tuleks ka siis seda rakendada, tegutseda ja neid ideid ja nähtud, õpitud siis ka ellu viia. Et kui sa ei katseta neid asju, et kui nad jäävad ainult idee tasemele, siis ei tule paraku ka sulle seda unistuste aeda. Et need on need põhipunktid, mida siis peaks kindlasti tegema, jälgima, kui sa siis tahad ise endale aeda kujundada. Sa võid kommentaaridesse märku anda, et kas sina kasutad midagi neist, mingist neist viisidest või mida sa siis kasutad, mida sa siis teed, et endale unistuste aeda või sellist aeda, nagu sa tahad endale kujundada. Ja muidugi me enda selle Facebooki lehe peal ka alati püüame võimalikult palju siis huvitavaid ideid, mõtteid, töövõtteid hoolduse kohta just või rajamise kohta jagada. Et kutsun sind liituma ka meie Facebooki lehega, mis on siis Palusalu aed, kus ta siis leiad ka vähemalt iga nädalaselt siis midagi uud, mida siis juurde õppida enda aia kujundamiseks. Aga anna mulle teada, kas sellest videost oli sul kasu. Ja soovin sulle ilusat nädalavahetust, ilusat päikselist, sest päike isegi pilvedangat piilub. Ja väga soe on mõnus selline sügis oktoobri ilm.